Ay. Hindi na ko niya alam. Oh, lol. Lol, lol. Hindi, Dami. hindi namin, hindi namin. Sabi ni Guys Karad, nagpi-flip top daw eh. Yeah. Ano yung Guys, kanta pabili Kapi? siya ng RG ito ha. Bilis, bilis, bilis. Game, press, mabot, mabot. Pasaway. Ayan yung PC dyan. Bahala siya sa buhay niya. Game, Hindi ako Kaya magmamakro wala ah. kayo sa akin. Please. Macro ah. Paldo, bilis, bilis. Batang pasaway Paldo, katay mo. Hindi na ako magmamakro. Please. Ayos nga talaga. Ito, bilisan mo to Paldo. Gamitin niyo yung trade nyo guys. Man-trade kayo dyan. Caps ninyo. Malupiton. Dami mo namang FSnet. Dalawa lang yan, dalawa. Pero si Toyit, si ano talaga yung pinakamalapit. Butik na ako rin makalaro guys. Si Last year ko Rosmar. yung na-rin ko. Gagi. Rosmar, Sarsora. Dito naman ako. Marami ka namang gold eh. Bili ka na lang dito. May Yan ang yan. ticket naman. 50k. Magkano ticket? Magkano? 350k 25. lang yung gold ko. Di na kailan lumapit kay Mr. Okay guys. Kahit nandito sa RG natin. Basta kita niyo siya. Kaya din siyang silipin. Sana all. Out. Alright. Wala ka pa? Ano? Copy? Pwede pala yun. Tagada. Naman. Ito copy. Pwede, long range to. Ala. Ala. Go. Ginawa talaga Kuya Jim ah. Okay, sige. Oh, trade mo pa ako iba. Tanga. Hindi mo ako matitrade. Masyado ka mabagal, copy. Bihin nyo yung 11 guys. Makupal yan sa kill. Bihin nyo yung 11. Kung saan na ako natutok. Kung makapal sa gitna, bukahan nyo agad. Tira na agad. Huwag na pa delay. Yan yung nagpapakot dyan. Tutukan mo to. Huwag kayo bumatas guys ha. Bati lang tayo para makaresit agad. Para GG sunod mo. hindi na kayo maghahabol. Pasok na. Saan ba yung madalas clash run? lawak. Ball Walker. Pull walker no? Okay, pull walker tayo. Pull walker. Pasok na agad. Dali. Tagal ko. Iba, join battle. Iba. Kailan naman na ito. Tagal mag-join battle. Hindi ko pulo. Alam mo naman wala ko easy. Dali, pull walker tayo. Pull walker. Easy. Pull walker, may easy agad. Iba, pull walker. Alam ba ni iba saan yung pull walker? Pula. Pula, iba, pula. Teka lang. Wait daw, teka lang, uy. Dami mong wala sa atin, no? Next wave daw siya. Pasok ka lang dito. Easy mo lang. Pasok, easy mo lang ako. Ay, wala pang tao dito, pre. Tara na ka. 3, 2, tara makro. Ang tao, sorry. Makro, pumasok sa likod, ha? Makro lang. Sige, makro lang, sabay lang sa akin. Okay, makro. Kita ko na. Abate. Sila pa talaga yung nauna kong, ano? Sorry, mine. Maser to. Tira kayo, tira. Tira, sige, tira lang. Pasok kayo ulit, pull walker, dali. Pull walker na. Mabilisan lang, pull walker na agad. Pull walker, patay buhay, dali. Iwas na dyan, pull walker. Dali, dikit lang. 3, 2, 1, trabate. Patayin nyo na to, hitable yan. Makro, pagras. Marami sa grass, tara. Sa grass. Tira nyo sa grass lahat, pag-clash ha. Sa grass lang, sige, sa grass lang, tira lang grass. Reset agad tayo. Reset agad ha, sige, tira lang guys, tira lang. Sige, tira lang, tapak tayo, pull walker, patay. Buhay. Tapak, pull walker mo na. Yung papatay, 3, 2, 1. Tara, pasok tayo. Pasok lahat, babs agad. Babs agad, paisi iba. Makro ko lang muna, makro ko lang. Makro, atas kayo konti. 3, 2, 1, trago tayo, pabato. Dito na, pramaset ko. Tara. Pasok. Guys, pasukin nyo lang. Pasukin nyo lang, nasitang ko to. Itong FK oh. Hindi ka nakatira no. Tira lang ng tira guys, buhay pa si daddy nyo. Reset tayo ulit. Reset tayo, gago. Ang ina mo. Pasok pull walker. Yes, daddy. Pull walker. Atas tayo city, atras. Dito lang muna tayo. Pains. Yung mga lalapit, tira agad. Atas kayo konti, dito lang ako sa harap. 3, back na. 3, 2, trago tayo bato. Dito ka daan. Once up, linalo yung million times. Tira. Pasok tayo dito. Pasok ka lang dito. 3, 2, 1, labas. Tira. Balik tayo sa loob. Balik mo sa loob. Meron ba ito sa likod mo? Try nyo. Makro, sa loob lang. Siset ko to. Sa loob lang, uy. Ito, tira. Try nyo itong mga pumapasok, guys. Sige, tira lang sa mga pumapasok. Lamang tayo dito, tira lang kayo sa mga pumapasok, guys. Yung mga pumapasok, try nyo. Okay, na-cancel ko na yung mukha nila. Yun, Ay, nako. Ang sarap naman talaga ng cancel ko dito. Tira lang na tira. Reset tayo.
Alam mo Reset na. tayo, reset tayo, reset tayo. Sige, reset tayo, reset tayo, reset tayo. Papatay sa papatay sa. Tayo lang, macro. Tapak tayo. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pasok. Pains ko. Atas tayo konti. Full walker na gyapon. Atas tayo sa likod dito, macro. Macro. Set ulit. Dikitan nyo to. Tullok kayo, tullok. 3, 2, 1, game. Banat. Ito lang muna. 3, 2, 1, tara, go tayo. Go tayo. Asa yung iba? Bate dito. Dito. Tirahin nyo na. Pasok tayo dito. Pasok kayo dito, guys. Pasok kayo sa pinasukan ko. Naubos kayo? Boss Brad. Reset natin. Tapak. Tapak. Sige, tapak. 3, Sa portal niya. 1. Sige, pasok tayo. Doon pa rin. Oo. Dito lang tayo. Dito lang tayo. Dikit lang. 3, 2, 1. Atas tayo konti. Patayin nyo na to. Patayin ito. Back. Ito mga lumalapit. Patayin ito mga lumalapit, guys. Mga lumalapit. Ito na, lumalapit na. Tira. Tirahin nyo lang. Ge, tira lang. Diyan lang tayo, dulo lang. Ge, tira nyo lang. Huwag tayo dyan, masikip. Mid tayo. Alam Brad. Mid tayo. Pasok tayo, mid. Para makarami tayo. Di tayo makaburst dyan. Mid tayo. Kasi bigat to ya. Pasok mid na lahat. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, macro. Log na ko yung Macro. Tulak. Kung sino to? Bante, macro. Macro, dali. Bagal natin kumatay. Bante, baba. 1, up. Slow ha. Tulak nyo. 2. Macro muna, pasilita skill. Dito lang muna, huwag kayo sumaga. Dito lang muna tayo. 3, 2, 1. Tara, bante tayo. Bante dito, macro. 1, up. Okay, dito lang. Daanan nyo to lahat. Macro. Sige, sunod lang sa macro ko. Macro, likod. 1, up. Sa likod nyo, guys. Makinig sa likod nga. Hindi sa harap. Tigas ng ulo, macro. Huwag kayo lumabas. Ay, nako. Di nakikinig ito. No, 1, up. Pasok lang dito. Pasok. 2, up. Guys, pasok kayo sa SG na portal. Banat tayo dito. Dulo. Sige, banat na banat. Sige, banatan nyo lang. Reset tayo. taas sa carport. Taas. Sige. Pasok tayo, Paul Walker. Tara, Paul Walker tayo. Bagal natin kumatay, guys. Galingan nyo kumatay. Iti agad. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, bante. May raid team ata to sila. Nagpa-Fred ka? Bante, pasok tayo. Pasok left agad. Okay, pasok left lahat. Tira. Okay, tira lang. Left lang tayo. Dito lang sa macro ko. Huwag mo na sumagad. Okay, abante. Binalagbag tayo ng dalawa sa likod. Sakit ko. Bus agad tayo, Paul Walker. Ayun lang. Easy talaga. Hirap niya. Pasok. Isa lang. FPS mo yukan, oh. Sara. Kunin mo muna si Rad. Doon ka muna, Rad. Kunin mo si Rad, dali. 7, 6, 5, 4, 3, 1. Angat. Angat, guys. Angat. Sige, angat. Asan? Ito na, kami nga. Ready, 3, 2. Abante. Tira, guys. Saksitan ko yan. Tirahin nyo. Huwag kayo mahiya. Tira lang. Sige, huwag kayo mahiya. Naset yan. Sige Brad. Huwag kayo mahiya. Tumira lang kayo. Sige, Kasama naset ka yan. Ayun nyo guys. Grabe, miss sa'yo din. Dali ka sa cotton, baba tayo, baba agad. Baba na kayo, pasok na Paul Walker. Pasok na lahat, Paul Walker, baba. Paul Walker. 3, 2, 1, MS tayo. Tara, macro. Patayin nyo nga muna to. Back na. Di yung patay, tara. Ito, gago, tangin na ito. Tara, pasok. Dito muna tayo. Dali. Flash in na. Back. Sa likod nyo. Tira lang. Sige, tira back lang. Sige, huwag kayo dumot doon sa makapal. Giran nyo lang. Reset tayo. Pasok tayo, Paul Walker, dali. Paul Walker na. Paul Walker na agad. Yung mga patay, dali. Paul Walker na. Ayan o, nasa harap lang natin ha. Dikit lang. 3, 2, 1. Tara, abante tayo, guys. Hitabol to, abante. Abante lahat. Puruhan na natin to. Left side. Puruhan na natin to. Tira. Left side. Dikit lang sa akin. Para mahil kayo. Pa-cancel ako ng mga nasa likod. Tira lang. Sige, tira lang. Tira lang. Sige, tira lang. Tira nyo lang. Sige, tira lang. Dapat di si Kenneth. Sabay pa rin dapat siya sa command. Pasok tayo, Paul Walker ulit.
Paul Walker tayo ulit. 10 repeat finder sa konti nasa letter D10. Paul Walker ulit, Paul Walker kami, Paul Walker. Ali, dikit. 3, 2, 1, damage. Tara, Makro. Ito, patayin nyo na to. Patayin nyo na, patayin nyo na, patayin nyo. Makro, dito tadaan, Makro. Makro na, guys. Dito na ako. Tagal naman ng iba gumalaw. Grass side. Sa Sige, lubong. Makro. Tulak dito sa makapal, oh. Ay pa, MP. Tulak. Sige. Abante, ubus natin, oh. Sige, tira nyo lang. Reset agad tayo. Tayo. Sabatin. Sulod retin. Pasok. Sulod tin. Gawas na yung tin, gawas. Walker. Pasok, Paul Walker. Tin, asa ka, tin. Dikit. 3, 2, 1. Makro. Isunod lang sa akin, sunod lang. Ito na, oh. Slow lang muna. Tingnan nyo. Abante dito. 1 up. Ito lang muna, wala papasok ka. Ubusin nyo muna itong mga dito. Ubusin nyo muna to. Dikit sa akin, ready, coming 1 up. Ito na, na-cancel ko yan. Tira lang. Sige, tira lang. Likod. Ito, na-cancel din, oh. Sige, banat. Oh, go reset tayo. Tampak tayo ulit, Paul Walker, dali. 5 seconds, 3, 2, 5, 1, 2, pasok. Silabod lang Pasok, tsaka si pasok, Dong pasok, ang pasok, ETA mo. 3, 2, 1, MH tayo. Tara, masok na, guys. Doon tayo ulit, tara. Sa lubong. Sa lubong, ito na, 1, up. Tira nyo, si Tangko to, tirahin nyo lang. Tirahin nyo lang, lugi tayo sa balagbag, ah. Galingan nyo naman balagbag, guys. Tira lang. Pa-Paul Walker na tayo, mga buhay. Paul Walker, pasok na Paul Walker, dali. Paul Walker lahat. Paul Walker, dikit, pa-HD ako dito, buddy. Dikit. Paul Walker lang, ha. Hitable to, ha. 3, 2, 1, go. Wait. Hitable. Guys, hit. Patayo, mag-hit sa harap. Ulo mo ba na? Tira. Gago. Dumulo kayo. Dulo tayo. Pasok, Paul Walker, patay. Ay, tumira nung iba. Ako, pal. Naubos. Dito. Dikit na. 3, 2, tara, Makro agad, guys, para hindi kayo malikuran. Ay, sumunod sa Makro, eh. Tulak, kabilaan, guys. Kabilaan, huwag kayo lahat dito sa left. Right, iba. Likod, coming. Cancel, oh. Tira lang. Sige, tira lang. Grass side, yapon. 4 minutes late. Okay. Grass side, yapon. Pasok tayo, Paul Walker ulit. Pumasok na. Tapak. 3, 2, 1, pasok. Flashing dito, ang dami, gago. Mahirap sa car park, guys. Huwag tayo sa car park. Apat na gilid. Atas na, dikit lang, 3, huwag kayo gigil. 3, 2, 1, Trabaco. Highway, unahin nyo. 1, up. Tira. Papunta dito sa ano mga torre to. Ito dito, kila EJ, oh. Tira. Pasok kayo dito. Uy. Pasok dito sa akin. Pasok lang, ready lang, 3, 2, 1. Ay na, cancel. Tira. Ibanatan nyo. Gago, bus tayo, ah. Ano yung IC hit? Pisti. Iwas kayo yung ano. Sige lang. Okay, tara, mid tayo. Mid tayo. Ang dami. Di kaya talaga. Delay tayo sa kill, eh. Okay, pasok na kayo mid. Delay tayo sa kill pag sa mid dadaan. Malayo, Mahirap Brad. kasi dun na sa sandwich Sige lang. 3, 2, 1, MH tayo. Tara, Makro. Asa to pa dong labot? Nandun ako. Walker? No fasting. Sige. Gaulat sila, Makro. gaulat. Sagad. 1, up. Ito, nakatalikod, oh. 2. Sagad nyo. Sagad nyo. Ubusin nyo. Ah, grabe. Tira. Grabe naman yung shake. Ang sakit. Tira lang, guys. Balik kayo pamid. Ito na pamid. Tira nyo pamid. Try nyo na, guys. Tirahin nyo. Base lang muna. Teka lang yung patay. Tinira. Teka lang yung mga dapa. Tapak tayo mid. 3, 2, 1. Tara, go. Pasok tayo mid. 2 minutes, no? Okay, pasok mid. 15 seconds late. 3, 2, 1. Tatulak. Pag sinabing sa torre tira, sa torre lang tira, ha? Sige. Makro, grass tayo, grass. Grass. Ito, Okay, dulo. wala pa yan. Clash, tulak. Clash pa. Labasin nyo. Patay doon. Makro. Patay nyo. Tulak. Makro. Tara, coming. Angat kayo. Angat, doon kayo dyan sa ano, pababa. Lugi tayo dyan. Di, ako Kaya na na, mauna.
Angat guys, angat kayo guys, angat kayo. Tira kayo, tira. Tirahin nyo lang itong hits oh. Tanga, Base baba tayo, baba, hintayin nyo kami dyan sa base. Baba, dali, baba agad guys, asan kayo? 3, 2, 1, tara baba, 1, up, 2, combo, cheat, up, Sabay na kayo. reset. Nawa ulit. Pasok tayo mid. Mid tayo, Nawa. pasok tayo mid, oras oh. Mga newbie. Patay natin oras. Okay, pasok lang mid patay. 3, 2, 1, tara macro. Tara. Pati tayo. Highway tayo magaling, highway. Highway lang. Kaya pati tayo. Red baba. Bante, baba lahat, baba. Combo agad, pababa. Tapos low. To coming oh. Makapal, okay. Nag-cancel ako dyan. Tira lang. 1 minute ha. Tira nyo na guys, huwag na kayo mag-back. Re-reset na tayo. Tira nyo lang. Reset na tayo ha. Papatay na kayo. Tapak tayo mid. Dali, tapak tayo mid. 3, 2, 1. Pasok na lahat ng mid. Pasok na pa tayo mid ha. Pasok na pa tayo mid. Ding. Nawa ulit. Dali. 48 seconds. Dali. Captured na. Dikit lang. 3, 2, 1. Tara macro dito na. Dali, 40 seconds guys. MH mo Tore sila. tayo ha. Pasilip ako ng Tore labot. Dikit. Ayan, namatay ako eh. 3, 2, 1. Macro 30 seconds. Tore tayo ha. 3, 2, 1. Tara pa Tore. Ready Tore ha. Slow. Up. Isa pa. Likod. Combo. Up. Ito muna oh. Nasitang ko to oh. Okay, bana. Tore na. Sa Tore na guys. Sa Tore tutok. Sa Tore. Tira. Sige, tira yung Tore. Tira pala sa Tore. Carpark tayo. Wall walker. Magigit pa. Wall walker. Sige, pasok lang full walker. Full walker kami ah. Babs 10. Sino nakakuha nun? Tikma. Hero to. Babay, kulang daw. BA daw, paparay BA ng mga hater. 3, 2, 1, tara macro. Guys, macro muna, balikan natin yun. Ako mauna ha. Dikit. 3, 2, 1, tulak. Hit. Hitabol na. Nag-IC sila, buti pa sila. Ayo, hindi. Animal. Tira. Tira nyo. Sige, banat lang. O, tapak tayo ulit full walker. Sayang. Flashing Pasok gold, na. brad. 10 seconds pa. Sige, tapak. 3, 2, 1, trapasok. Dikit lang dito. Class na lang natin to guys. Galingan nyo lang sa class guys. Grabe naman kayo kumatay. 3, 2, 1, tatulak tayo. Sa loob ha. Ready ha. Abante na. Abante 1. Ilang Up, city combo. tayo? Up. Ay, gago lang kay City. Sorry, mine. Gagi. Tanga ko dun. Sorry. Enjoy masyado. Tira nyo lang guys. Nakaset ako dito. Tira nyo lang. Tira sa loob lang tayo. Huwag kayo lumabas. Ito lang. Coming. Cancel. Okay, banat. Sige, banat lang. Makabawas man lang kayo. Yaw, baka ni Tira Jazz. Tira lang. Just kilid just. Oh, reset tayo. Full walker tayo. Naglo-loss Jazz kilid. Full walker tayo. 3, 2, 1. Pasok. Nagula pa natin City na mo. Sorry guys. Dulo tayo. Dulo lang ha. Ako lang sa harap. Ako lang sa may bato. Dulo kayo. Sa likod ko kayo. Likod ko lang kayo. Ready ha. 3, 2, 1. Up. Okay, combo. Okay, dito lang kayo. Sa likod lang kayo guys. Para mahil kayo ng FPS. Huwag kayong mabante. Atras. Ayun na. Cancel. Ito na. Cancel ko na. Banat. Tira. Okay, tira lang. Papasukin nyo lang guys. Bigyan nyo ng red carpet. Okay na nyo. Pasok lang kayo portal ulit ha. Pasok lang kayo dito. Guys, ito si Jazz oh. Jais pala. Macro, dito lang guys. Atas kayo. Atas kasi hitir. Tigas ng ulo. Atas eh. Class ha. 3, 2, IC 1. Up. Ay, sabi ko IC. Combo. Okay, laban nyo lang. Diyan lang kayo. Okay, laban nyo na. Huwag na pumasok ha, mga patay ha. Huwag na pumasok. Patay lang Huwag na kayo pumasok. Patay ka na iba. Tapak tayo. Sige lang. Tapak lang ha. Sinabi papasok. 3, 2, 1. Tara go, pasok. Pasok ulit sila. Pasok ka. Macro, dito tayo. Dali. Galaw agad. Dito na kayo mag-BA. Sa loob tayo. Pag nag-clutch siya, dikit. 3, Carport link. Marami. tulak. Sige, tulak tayo. Abate. Nag-clutch dito. Abate.
Abatin nyo, abatin nyo, abatin nyo, abatin nyo, abatin nyo, abatin nyo, mag-IC kayo, likod, likod pa, likod pa, likod pa, likod pa mga anak. Cancel ko to. Uy, sa likod nyo pa, sa likod nyo. Dito sa may portal ng ano. Worker, worker. Makro, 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 makro. Ito, may buhay po. DK 3, 2, 1, tara, go, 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 car park, tara, tara, tara. May Abatin nyo. pumasok din. Right side, grass. Sige, abati, right side pa, grass tayo, grass tayo. Grass, grass, grass. Ito muna sa loob, sa loob muna, sa loob muna, sa loob muna, dami. Sa loob muna, ito muna mga sa loob. Ito muna mga nasa loob, guys. Giliran nyo, giliran nyo, giliran nyo. Pestohan nyo makapal. Pestohan nyo malala, pestohan nyo lang. Sige, pesto lang ng pesto. Sige, reset tayo. Ay, Reset tayo, reset tayo, reset tayo. Reset. Tayo agad, tayo agad, tayo agad. Car park. Car park, tayo. balik pa kayo doon. Tayo, babalik kami. Oh, 3, 2, 1, pasok tayo, Paul Walker. Pasok na, Paul Walker, Paul Walker, Paul Walker lahat. Okay, dikit lang. 7, 6, 5, 4, 3, 2, pa HT, tatulak na. DC na sa din. Patayin nyo muna to. Patayin nyo muna to. Macro, likod pa, sa likod pa. Patayin nyo kasi ito pa isa-isa, guys. Nababawasan tayo pagpapasok kay Macro. Car park plate. 3, 2, 1, tatulak. Macro. Hit nyo lang straight. Back. Ayun na. Hagdan. Okay, ready ah. Ito na. Mga pumasok ko, patayin nyo to. Tatulak na. Tulak dito, Macro. Likod nyo. Likod nyo. Sige, tulak nila. Balatan nyo nga sa likod. Abante pala. Ito na. Sa macro ko. Tira. Kurba kayo agad, guys. Kurba. Tira. Kurba kayo, guys. Harap agad sa likod. Silip. Tapak tayo dito. Tapak. 3, 2, 1. Trago. Pasok tayo. Kailangan na ng item, guys. Kirket. 3, 2, 1. MH. Grass tayo dito. Billboard. 1. Up. Slow lang. Tira. Ubusin nyo. Lo, di pa napatay. Macro. 3, 2, 1. Likod. Likod. Ancestors. Abate. Cancel to lahat, guys. Back, Macro. Ito na, sa likod nyo. Sa likod nyo. Likod, Brad, andyan na. Okay, pasok dito sa loob, guys. Ito na, tirahin nyo na. Nag-cancel na ako dito. Tirahin nyo na. Nag-cancel na ako dito. Papasok, labas. Sige, labasin nyo. Kalatan nyo lang. Sige, kalatan nyo. Tumira kayo. Sige, tumira kayo. Balik tayo doon pa, Paul Walker. Dali, pa Paul Walker tayo lahat. Tulak. Pasok Paul Walker, dali. Pasok Paul Walker pa tayo, dali. Ang bobo ni Jess, si Jess na yung namatay eh. Dikit. 3, 2, 1. MH tayo. Tara, Macro. Wala, hindi ka na MH labod. Shit. Tirahin nyo lang. Back. Teka lang. Ready lang. Macro lang. Ito, lalabas ha. Cancelin nyo lang ba? Miss pa to. 3, 2, 1. Tara, go. Guys, huwag kasi abulin niya isa. Tanga naman ng party na yun. Bate. 1, up. Tira. Abatin nyo. Abatin sa Macro ko. Tira nyo. Nasa grass. Nasa grass. Di nakakasunod yung iba. Putay, nahabol. Ang tanga, kaya pala ang tagal mga ano. Pasok tayo mid. Mid. Pasok mid. Ay, gagi si Chloe lang pala yun. Teka, papunta na ako dyan. Okay, Ayan, mid. survive. Guys, sunod kayo sa nagko-command, guys. Tigas naman ang ulo nyo. Doon pa din. Yan kayo napunta. Sige, 3, 2, 1, tara Macro. Patayin nyo na to ha. Patayin nyo na to FPS. Puta, hindi pinatay. Likod nyo, Macro. Patayin nyo muna kasi isa-isa oh. Ikot kayo ng ikot, puta. Macro. Grass. Ulak. Bante, 1. Up, grass tayo. Pag-grass muna lahat. Balik to sa likod nyo. Macro lang muna. Macro ko habol. Tara likod na, 1. Up. Eto na, nag-cancel na ako dito sa likod. Tira, sa torre nyo tutok. Sa torre nyo tutok. Reset tayo. Tara, Paul Walker, di kaya min. Bagal natin. 3, 2, 1, pasok tayo Paul Walker. Pasok Paul Walker. Bilis umangat ng kills nila. Okay, Macro lang. 3, 2, 1, MH tayo. Tara, Macro. Pate. Pansinin nyo kasi ito pa isa-isa, guys. So, likod. Abatin nyo likod. Abatin nyo sa likod. Dali. Abatin nyo. Kabilaan, guys. Left and right kasi. Kalas. Bis pa yan. Okay, tira. Giliran nyo lang. Tira, guys. Mas makapal sila sa atin. Tirahin nyo lang. Giliran nyo kayo. Hindi kayo mapapansin yan. Okay, sabay nyo na tuldok. Okay, laban. Shit. Tira lang. Tira lang. Wala, hindi na kaya. Okay, reset tayo. Okay na yan. Reset tayo. Tapak tayong Paul Walker. Pasok tayo.
Sige, dikit lang. Dikit lang ha. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, makro. Sige, dikit lang kasi sa akin, hitter, likod. Eh, wala lang. Konti lang. Tara. Cypress Doon pa rin na to, doon pa rin to. Ito na, 1 up. Tira nyo. Kalatan nyo agad. Kalasan agad. Okay, dikit. Tira nyo lang guys. Itira nyo lang. Sige, itira nyo lang. Okay, reset tayo. Reset. Pag sila, pasok tayo Paul Walker ulit. Dali. Doon pa din clash nila guys. Oh, doon ba din? Dali, pasok. 3, Grass 2, 1, tara makro. Makro, sunod agad dito. Patayin nyo muna to. Sa likod natin. Galing toll gate guys. Sa likod natin. Ubusin nyo muna to. May coming pa galing toll gate ha. Makro lang. Makro. Likod nyo, ting. Tunod. Likod. Likod muna. Pakiubos mo to sa likod. Nandito lang yung UB ha. Kalasan nyo konti. Bypassan nyo. Cancel. Sige, tira. Tira lang. Naganda na set ko dun. Kaya. Hindi kita na-sustain. Sige, reset lang. Sige lang. Reset lang. Did-disable na niya ako. Sa mga try did-disable. Palag na. Tapak muna tayo mid. Pasok tayo. Kasabay ka din 7 eh. Walang kasama. Sige lang, okay lang. City na. Kalas tayo ha. Pesto 1 ha. Kalas na. Buka. Makro. Pa-hydro. Hydro blue lane. Friends ko, flow. Dikit. 3, 2, 1. Trago tayo. Back. Pesto ha. Makro. Back. May pumaktak pa lang mid. Back. 3, 2, 1. Okay, kalasan nyo. Ready ha. 1 up. Guys, ito na. Tira nyo. Tira nyo lang. Sige, tira nyo lang. Galing pasi. Galing ano. Okay, galing pasi. Okay, tira. Konti lang. Walang costume to, mahina to. Tira. Putang ina Ito nyo. pa sa likod nyo pa guys. Sa likod pa. Marami pa oh. Okay, laban nyo lang. Tira nyo lang. Sige, tira nyo lang. Diyan lang tayo para mas malapit sa atin. Flashing ka, bro. Tira nyo. Oh, reset tayo. Base lang. City tayo sa base guys. Dikit lang. Okay, 3, 2, 1, MH. Tara makro. Bate niya. Baba. Sa baba lang to ha. Diyan pa rin. Wala na. Wala. Tara, Sa makro. mid, konti na to speed, 21 street. Bate nyo. Tutuan street. Hitable oh. Pa-slow. Pakislow. Tirahin nyo na. Snipers. May ano pala sila. May raid team. Okay. Makro. 3, 2, 1, go. Sa mid ulit. Okay, makro. Low fasi. Ano ba clash dito? Wala na, sa ano na, sa Ito, balik. Pasi na pala. Sorry, Mike. Blue lane fasi ulit. Sabi natin, hirap umabol. Ang kapal nila. May raid team pa. 4 minutes. 4 minutes. Okay, tulak tayo. Low pasi yapon. Wala na. Angat. Angat. Tira, paangat to. Tira nyo paangat guys. Tira. Tira paangat. Makro. Sunod sa akin. Natataranta kasi yung iba. Aki, wala. Ito, Dito, tower. dito. Tirahan nyo lang. Okay, makro. Tulak. Wala dito. Doon pa rin ata. Doon pa rin. Wala dito guys. Makro, pamita. Okay, tulak. Tulak tayo pamit. Wala dyan. Just. Dito, may konti. May ilan. Bate. Tumarelo. Marami oh guys. Ito, hitable to. Patayo nyo mag-hit. Banat. Tayo, busik nyo. Yagi. Tira nyo lang. Likod. Ito na mga Backstreet Boys. Ito yung Kalabod. Uy, ano, paracetamol, nadidisi ka ba, boy? pasok tayo, sabungan. Huwag ka mag-defender pag nagko-command si Boss Dennis pag nadisi Sabungan. dyan. Pasok. Ang clashing yun eh. Pasok. 3, 2, 1, MH. Tara, makro. Makro ulit, dali. Silip, gusto rin labon. Iba, Ah, huwag ka Oh, pangat na sila. Tara, tulak tayo. Marami dito. Tulak. Na yung nagsabungan din ah. Okay, makro, sabungan. Tikma. Tira nyo. Bago, Macer. Laban, Macer. Okay, tira. Diskarte lang. Gilid lang. Pero ulit. Pitas lang, guys. Dami sabungan no. Sabungan. Tapak na sabungan. Tapak Dito lang. na, Hintayin natin iba. Teka lang. Sabungan 30. Dito, Dito ka lang dyan. pasok.
Okay, sabungan lang tayo, sabungan lang. Sabungan lang. Sabungan lang muna, sabungan lang muna. 3, 2, 1, macro, trapa 30, tulak. Tulak pa 30 guys, tira, 1, up. Pababa tayo, pababa, dali, para ma-reset yung skill. Balik sa likod, 1, up. Balik sa likod guys, sabi ko, balik sa likod, tirahin nyo. Okay, baba, tirahin sa baba. Tirahin sa baba, nasitan ko to sa baba guys. Baba kayo, baba. Baba. Okay, tira. Sniper kami, Brad. Tira, sige lang, tira lang. Okay, base tayo. 1 minute and 40 seconds, oh. Okay, base tayo. City na tayo sa base, ha. Okay, go city na. Patay pa si Gib, Brad. Yun. Okay, tayo. Okay, patay pa rin. Patay din si Kapi. City lang, ready, ha. Lalabas to. 3, 2, labas na kayo papuntang pasi. Go, labas na. Ready likod, ha. 1, up. Likod, sabi ko! Wala, tanga naman nun. Sabi ko, ready likod. Abong bobo. Puta. Ay, nako, basic. Kapat pa ko Base dun. tayo, base. Ako lang tao ng Torek. Pasok tayo sa bungan, dali. 3, 2, 1, tara sa bungan ta. Okay na labot. Pasok tayo sa bungan. Sa bungan. Baside. Okay, 3, 2, 1, macro, angat. Sa baba, nakatuldok, oh. Macro, 3, 2, 1, macro, wala pa Nice nagtutore. sabongan. 30, dami 30. Macro, importante yung tore, guys. 10 seconds Tapos tayo nagtuloy. ng flash ping. Macro lang. Ayan sila. Ito na, oh. Lalapit ito na, oh. Back, guys. Huwag mo overextend masyado. Wala pa nagtutore. Wala. 3, 2, 1. Tara, patayin na to. Trabante tayo, nagtutore, ah. Wala. Okay, macro. Tirahin nyo to. Ubusin to. Dito lang, ha. Walang magagrass. Dito lang tayo. Atras. Tore, importante sa atin. Ito, tira. Wala malapit, eh. Gumugusto, eh. Tira. Macro. 3, 2, 1, patore. Patore na lahat. Ready, ha? 1, up. Putang ina. Tore lang. Tira lang. Sige, tira lang. Long range lang, guys. Wala na. Okay lang. Anong guild yun? G. Wala sana yun. Sige, reset tayo. Saan kayo? Sister to. Sister bro. Classic pa rin. Classic. Base lang tayo. Base lang kami, Tara, base. balik na kami ni Kape. Sige, tayo. Asa ka, Pin? Awa. Huwag nyo dikitan. Okay, city tayo. FB lang. 3, 2, 1, MH tayo. Tingin sa likod, ha. Mga hita, pa-IC ako, ha. 3, 2, 1. Labas papasi, ready, ha. Ready likod, ha. 1. Labas kasi papasi. Papasi, guys. Ito na, oh. Lumalabas, oh. Tara na. Sumunod. Macro, likod. Balik tayo, likod. Eto na, tira. Tira. Palikod. Balik pa base, guys. Saan ba kayo? Ano ba itong ino ba? Hindi alam saan pupunta. Base. Ang kupal naman ng mga yun. Mabati sa tubo. Okay, base tayo. Base. City na sa base. Dali. 3, 2, 1, macro tayo. Macro, dali. Macro. Tulak. 1 up. Back tayo. Back slow. Back. Macro. 30. 3, 2, 1. Back. Sige lang. Bigay nyo sa kanila. Okay, sa 1 up. Kalasan nyo konti. Tira. Banat. Sige, banat. Sige, banat. Sa likod GTA, ha. Pesto, mga sniper. Tira. Sige, tira lang. Sige, tira lang. Base tayo. Back up agad tayo. Dali tayo. 3. Teka lang. Wala na atang clash. Dikit lang. 30. Okay, dikit lang. Wala, umatras. 3, 2, 1, up. Ito guys, labas na, sa ganyan na palabas. Ala, naubos pa tayo. Labas. Sige, labas, ubusin nyo. Dali, tira. Balik tayo sa base. Ikot. Macro. Wave natin ito, dali. Sabungan. Tagal ba ako ba ng iba? Back. Baba konti, half cook lang. 3, 2, 1. Nabal ako. Macro, tulak. Tulak, ha. Tulak, baba. 1, up. Baba, low fasi. Baba, 2, up. Pa. Tira. Okay, babain nyo. Likod. Patrabaho ng likod, cancel. Shit. Banat lang. Sige lang, banat lang. Tira. O, reset natin. Sabungan tayo. Tapak tayo sa bungan, dali.
3, 2, 1, tara pasok. Huwag kang masisipid. Okay, dikit. 3, 2, 1, emis lahat, tara makro. Lock na last. Bante, bante tira. Tira, busin nyo to mga chup-chups. Makro. Makro. Go lane, Fasik. Makro, likod. Sige, cancel na. Cancelin nyo na. Wala kasi nag-IC, puta, nakaka-combo tuloy. Kaya, balik, angat sa pabase, angat kayo pabase. Ayun yung cancel guys, iniwasan nyo, nag-star ball na eh. May heal kayo niyan. Balik kayo pabase, nasusulubong nyo ha, tira. Tira, huwag iwasan. Mga chambla man lang. Back na. Ako, tayo patuloy si Kapi. Ayo, 3, 2, 1, damage lahat, tara go tayo. Macro guys, galaw tayo. Galaw. Teka lang, balik naman na guys, ang dami na iwan. Dami ko ng image. Dikit. Dikit. 3, 2, 1, tara go tayo. Pangat. Okay, pangat. Tira, pangat. Guys, tira nyo pangat. Tira, balik sa likod. Balik sa likod. Patayin nyo to. Pasi tayo, pasi. Pasti. Sabungan, dali. Konti lang to. Dapit na. Tore? Pasti. Mate. Wala. Wala, madali. Tira. Gamay ra gani. Balik. Tore. Back. Let's nyo, Tore. 3, 2, 1, tara makro. Makro. Tulak, patore. Tira nyo. Sabi ate, Tubo. patubo, sundan nyo yung nagmamakro para makarami kayo. Yung iba sa gilid. Likod na, meron pa sa likod ha. Tira nyo. Banat lang. Banatan nyo lang. Tira lang na tira. Banat lang. O, reset natin. Nangingisi si Jan. Useless yung pag-ano ni Kenneth. Sasabay na lang siya dito. Iiba. Sayang damage. Jan mix. Okay, city na. Lalabas tayo papasi. 3, 2, 1, trago tayo. Bato Fasi. Patayin nyo na to. Okay, pasok tayo sa loob. Pasok lahat sa loob. Try nyo, sa loob lang. Rebain nyo to. Dikit. 3, 2, 1, trago tayo. Makro. Dikit kayo sa akin, likod. Nagsatang ko yan guys. Makro, ito pa oh. Ito yung D oh. Makro, likod. Ito pa sa likod guys, balikan nyo. Sa may ano, tawag nito. Bahay ni Kapi. Tira lang, ubos natin oh. Tira nyo lang. O, reset natin, nakarami tayo. Reset. Tayo, kaya pang habulin yan guys. Isang malupit na clash lang. Ay, 3 pala. Patay pa si Ariel. Tayo. Okay, dikit lang. 3, 2, 1. Macro, labas tayo panok. Ready likod ha. Carpet. Sige, Labas. Sige, macro. Sunod kayo. Hindi, mapitas me. Carpet. Labas sa carpet. Sige, Aray. mapitas ko dito may agi. Macro. Ito yung raid team nila. Oh, may raid team. Tulak yung 30. Pababa ah. Pababa. Ito dito sa macro ko. Tira nyo dito. Likod. Likod nyo, sa 30 talaga. Sa 30 malala. Guys, sa 30 malala yung tira. Okay, banat. Okay, reset Wala natin. blink, yawa. Reset natin. Reset. Ganda pag gano'n, no? Pag may sobra kayong ano. Sobrang member. City kayo. Nasi kape. May taga-raid team. City kayo, ready lalabas ha. 3, 2, macro, labas tayo pa mid, ready likod ha. Ilabas na pa mid, labas na. Tulak. Tayo nyo to, tulak na. Macro muna, pubusin nyo muna to. Tulak, grass. Tulak tayo, pasabungan, dali, para di malikod. Likod, ubusin nyo sa likod, sa 30. Back, pababa. Tara, balik. Balik. Ito na, try nyo to. Dito lang tayo, ubusin natin to. Baba yung tira, pababa. Okay, balik. O, patay May na tayo. nagsabungan ah. May Banat pumasok tayo. sa Kaya bunga. banat tayo dito tayo. Tira tayo dito. Tubo. Okay, banat guys. Banat hitter. Banat. Okay, banat lang. Okay. Ay, nililikrot tayo ng disciples. Punta tayo na mga to. Yan lagi ginagawa. Tapak tayo sa bunga. Dali. 3, 2, 1. Tara, pasok. Tulad ang dali dong. Gano'n ka, bagstop ko, gago. Yawa. Nawala na, tapos 1 minute ako. Makro. 3, 2, 1. Tara, makro.
Los ano. Makro. Ba't may kaganon sa ano? Kit, dali. Ito na, ito no. Ito 30 sila. Bate. Bate 30 ha. Okay, kabila tayo. Left and right guys. Left and right. Papasok dito, papasok dito, papasok dito. Yung right, pakitrabaho ko ng right guys. Pakitrabaho ko ng right. Ang dami dun. Kaming sa 30. Ayun lang, ubos kayo. So, ubos tayo nyo. Okay, reset natin, reset natin, reset natin, reset natin. Tapak tayo ano. Base lang, base lang, base lang, base lang, base lang, base lang tayo. Base lang, base lang, base lang. Ready? 3, 2, 1. Image tayo. Image. Ready lang ha. Ready lang ha. 3, 2. Labas tayo dito, Makra. Okay, dikit sa akin. Dikit sa akin. Hindi ka mas slow. Ito na. Tirahin nyo. Tirahin. Likod ha. Tingin likod ha. Tingin likod. Tingin likod. Tingin likod guys. Tingin likod. Wala. Tagal. Ako nurse din. Tira, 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 tira. Pa-base tayo. Pa-base. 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 Pa-base na. Pa-base na. Balik tayo. Pa-base. Sa may sabungan do. Nasobrahan naman kayo ng kalat. Hindi kayo. Sabungan nurse. Pati ba siya? Pati ba siya? Tapak tayo sa Wala. bungan. Dali, tapak tayo sa bungan. 3, 2, 1. Pasok tayo. Dagan labud. Yo, what let's go. Macro lang ha, nasa 30 lang, macro ko, macro ko, macro ko, dali, macro ko, dali, macro ko, dali. Dali, 3, 2, 1, tara, baba, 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 nasa likod na. Ito mga nasa likod, tirahin nyo dito nasa likod. Pusin nyo, gago, konti lang to, ayan na, coming pa ha. Sa likod nyo magaling, sa likod nyo magaling. Ang ina, dami. Reset tayo, reset tayo, reset tayo, reset tayo guys. Di kaya sa dami guys. Ang kufal. Base lang, base lang, base lang, base lang. Di kaya doon, kapal. City na base, city na base, city na base. 3, 2, 1, tara macro. Dali, para hindi ka malikuran. Takbo na kagad. Huwag kayo papaiwan. Roller na commander nyo, macro. Okay, macro. Tulak tayo, tulak tayo, tulak tayo sa tore. Ito, madami. Tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo, tulak. Pangat, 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 kayo, pangat. Pangat yung tulak, pangat. Asa na kayo? Pangat yung tulak, pangat. Para ma-reset yung skill nyo. Okay, baba, baba. Ito pa sa baba, oh. Ito sa baba, sa baba, sa baba. Baba na, baba na, baba na, baba na, baba na. Baba na guys, baba na kayo. Baba, baba, baba. 3, 2, 1, tara macro. So, si Wat to? Si Wat to? Gago, likod nyo. Nakakarami. Sige lang, sige lang, sige lang. Reset tayo, reset tayo, reset tayo. Nakakarami pa rin siya, no? Kahit tao, no? Skip na ata ng ano niya, bow niya. Plus 5. Plus 5 lang. Kompleto sa axe. Oh, Okay, base tayo. 3, 2, 1, tara macro. Yan, ginagawa ni Watt, ano lang. Bow slash at saka ano. Tulak, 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 tulak. Tutukay yung mga iter. Okay, kabilaan, kabilaan. Pagras tayo, pagras. Kabilaan, left and right. Tara ito, mga chumomoys, oh. Ito yung nakakuha ng tore kanina. Hindi pala. Try nyo, macro. Dikit na agad, macro. Pag wala na, dikit na. 3. Ayun, may mga nasa tubo pa. Dito, Gwen. Macro. Macro, ito muna, dalawa. Back. Macro, G1. Dali, takbo. Takbo, clashing dito. Tulak. Takbo. Dito yung clash. Gago, likod nyo, likod nyo. Gago, Biser. Sige, tulak. Tulak lang. Sige, tulak lang. O, harap likod ha. 3, 2, 1. Harap likod. shit. Harap sa likod. Hindi ako. Tira lang. Sige, tira lang sa mga makakait. O, reset natin. Reset tayo. Okay, base lang. Base lang Look, tayo, loading, guys. Sige Yeah, lang. okay, lang. Ipiliti tayo. Ipasok tayo piliti. Hindi kayang abutan ni Romsis yan, no? Macro lang. 3, 2, 1, image. Trago. Bate, 1 up. Tira nyo. Labas tayo, palabas. Macro. Ito. Kabila. Meron. Kabila, macro. G1. Back, macro. Iikot nyo lang guys, ikot nyo. Umikot ikot. Balik, tikma. Ito na, tira. Try nyo na, walang lalabas dito ha, dito lang tayo ha. Ito, sa likod nyo pa. Coming, ready sa coming! Ito na, na-cancel ko to! Tira! Gago, sarap na set ko dun, gago. Tira lang, sige, tira lang. Tira guys, tira lang. Sige, sa mga buhay, patay. Huwag na kayo mabuhay. Ang ina ni Diyos. Reset tayo. PLDT. Bilhin ako MP. Visit talaga to si Kape. Pasok PLDT guys. Papaps ako, thank you. Macro ko lang ha, wala mo nang gagalaw ha. Guys, macro palibit. Macro, dali, macro. Sorry. Paribit ako, thank you.
Dikit. Tara, tulak. Tulak. One. Up. Kabilaan tayo guys, kabilaan tulak ha. Guys, huwag nyo yung mga combo kasi ibang archer. Hinahayaan nyo eh. Ayaw nyo mag-sacrifice sa IC. Tira. Ubos ha, balik ability na agad. Dali. Kasi iba. Tuldok. Ability lang. Pasok na ability. 3, 2, likod natin manggaling ha. Pasok na ability. Patay, dali. Mabilisan lang. City lang. Cancelin nyo. Gigo. Hit yung iba dito. 3, 2, 1. Tara, macro. Labas. Clash yun natin to. Left and right. Right. Nasitan ko to. Right. Tulak tayo pa tore. Pwede balik ko raan. Pamit. Balik likod. Tira. Reset natin. Reset tayo. Oras sa tapak Torres piliti. sila to, Torres sila. Tapak tayo piliti. 3, 2, 1, go. Pasok. Kung patay. Pasok lang din. 1 minute pa yan guys. 3, 2, 1, Macro, galaw. Ito na, 1. Dapat si Tin. Tira nyo. Miss pa. Alas, shockwave IC. Cancel ko na. Push pa tayo. Atas konti. Wala ko pang set. Bante. Okay, yan ang 50 yan. seconds lang ah. Malawak Okay. si G1 din ah. Reset tayo. Pero 50 seconds lang. Reset tayo. Unsa 15 seconds. Pasok na piliti. Malawak si G1. Pasok na piliti. Pa-report ko lang dito ka lalabot. Bago pa cancel. Pasok lang. Back. Huwag nyo klasin. Tutore tayo. Dikit lang ha. Torres sila to, Torres sila. Brad, pa si Malawak. Lot. Macro muna guys. 3, 2, 1, Dragon. Nag-clash na. Back. 50%. Tulak. Tore tutok ka. 1. Up. Sa tore 2. Up. Tore lang. Sige, tore lang. Sige, tira nyo lang tore. Grabe yung tikma mag-tore. Puta. Nice, G. Nice, Tapos guys. pala. GG. Ay, kuha pa. Kuha. Nice, guys. Dapat 10 seconds lang. 50 ka na. Bitag. Yun na. Matik. Bitag pala yan. 15 seconds eh. Nice game. Oh, nagaganto ka ito. Matik gitu. Nadre. Yun na. Dali. Nice G. Kapos sa heater. Heater kulang natin. Tapos nga eh.